Unidade Misaun ba Kombate Stunting, UNMIKS, ho liña ministeriais sira hala'o diskusaun ba progresu malnutrisaun. Atividade diskusaun ne'e UNMIKS ho liñas ministeriál sira-ne'e hala'o iha salaun City 8 Manleuana, Tersa ne'e. Diretór Ezekutivu UNMIKS, Joel Maria Pereira, informa, foin daudaun halo ona abertura ba workshop nasionál ne'ebé mak organiza husi Sekretariadu SUN Movimentu Timor-Leste nian. Husi oportunidade ne'e hakarak informa husi ita-boot sira, katak ita foin daudaun asiste halo abertura ida ba workshop nasionál ne'ebé maka organizadu husi Sekretariadu SUN Movimentu Timor-Leste nian. Entaun, atu hatene katak Timor-Leste, ita hanesan nasaun ida, ita mós faz parte husi movimentu SUN globál. Husi SUN rasik, kada tinan ne'e, sira husu para kada membru husi nasaun ida-ida aprezenta sira-nia relatóriu ba iha Sekretariadu SUN, liuhusi SUN rejionál iha Bangkok, para atu informa kona-ba intervensaun kada nasaun nian iha área eradikasaun malnutrisaun. Nia dehan informasaun sira-ne'e tenke konsolida no presiza aprezenta hanesan nasaun ida ba SUN Sekretaria para globalmente nasaun sira seluk mós presiza hatene Timor-Leste ninia progresu intervensaun ba eradikasaun malnutrisaun. Iha fatin hanesan, Diretór Nasionál Sentru Lojístika Nasionál, Jacinto Paizu, informa, malnutrisaun ne'e problema nasaun nian. Nutrisaun ne'e buat ida problema nasaun nian. Ne'e kan ita hatene katak jerasaun foun mak ba ita-nia oan sira. Tanba ne'e mak iha enkontru ida-ne'e ministériu hotu-hotu mai ne'e partisipa hodi hato'o ba katak kada ministériu nia papél ne'e kontribuisaun ba malnutrisaun ne'e halo saida. Oke, ita komprende tiha ida-ne'e. Tanba ita sai ona membru ONU nian, ita ukun an ona, signifika ita mós tuir regra internasionál. Parseiru dezenvolvimentu sira-ne'e, sira iha ona esperiénsia. Agora, ita atu prepara relatóriu ba ONU ne'e, pelumenus, oinsá mak sira bele kontribui mai ita. Agora, liga ba knaar katak CLN, hanesan iha Meca nia okos maka ne'e. CLN hatudu ona katak tinan ida-ne'e ita sosa foos ida kualidade di'ak liu, foos premium. Mai husi orsamentu 2023, agora foos tama ona, foos ne'ebé mak ita la iha broken, iha karón ita la tau broken, tanba foos ne'e 100% di'ak. Natalina Lopes, STL News.